Hay una razón por la que la gente te subestima, por la que hablan por encima de ti, por la que ponen a prueba tu paciencia, traspasan tus límites, cuestionan tu valor. No es porque seas débil, es porque te perciben inofensivo. Muestras tus cartas demasiado pronto. Te importa demasiado visiblemente. Intentas ser querido antes que temido. Y en un mundo maquiavélico, ser querido sin ser temido es lo mismo que ser ignorado. El mundo no teme la bondad, teme el misterio. Has sido entrenado toda tu vida para ser visto como una buena persona. Sonríe más. Sé abierto. Sé amable primero. Sé fácil de abordar. Pero el problema es que la gente no respeta a las personas buenas. Las utilizan porque lo visible es predecible, y lo predecible puede ser controlado. Maquiavelo lo sabía. No escribió para confortar, sino para advertir. Un príncipe que no es temido siempre será vulnerable. No significa que debas volverte violento. Significa que debes volverte ilegible. Porque en una habitación llena de personas ruidosas, aquel que no dice nada es a quien todos observan. No porque esperen una broma, sino porque esperan algo que no pueden nombrar. Ese es el objetivo. Ser observado. No por atención, sino por precaución. Cuando no eres una amenaza, eres una herramienta. Mira tu vida. ¿Cuántas veces fuiste ignorado hasta que te alejaste? ¿Cuántas veces regresaron solo después de que te volviste silencioso? ¿Cuántas personas solo respetaron tus límites después de que los reforzaste con distancia? Eso es porque estabas jugando el juego de la bondad, y ellos estaban jugando el juego del poder. Sabían que explicarías, que perdonarías, que te quedarías, que te disculparías primero, que nunca escalarías. Y una vez que alguien sabe que no escalarás, ellos escalan primero y ganan. Maquiavelo lo vio en la política. Tú lo ves en tus relaciones, tu carrera, tu propio hogar. La gente no pone a prueba a los peligrosos. Ponen a prueba a los emocionalmente accesibles porque saben que tu empatía te detendrá antes que tu orgullo. Pero una vez que te conviertes en una amenaza, incluso silenciosamente, se estremecen antes de hablar. Cuestionan su tono. Se preparan más cuidadosamente. Dudan en faltarte al respeto. ¿Por qué? Porque ahora quizás no ladres, pero podrías morder. El poder de lo no expresado. Esperan que reacciones. Así es como miden el control. ¿Pueden hacerte estremecer? ¿Pueden hacerte explicar? ¿Pueden hacerte perseguir? ¿Pueden hacerte suavizar? Cada vez que lo haces, te marcan como seguro. Cada vez que no lo haces, te marcan como peligroso. Y peligroso no significa desquiciado. Significa ilegible. Maquiavelo entendió que en el momento en que la gente puede predecir tus emociones, moldearán tu futuro en torno a sus necesidades, no las tuyas. Pero cuando no pueden, esperan, observan, obedecen. Has pasado toda tu vida intentando ser amado primero. Ahora intenta ser temido silenciosamente, no con amenazas, no con volumen, con inconsistencia, con silencio, con la negativa a sangrar bajo demanda. Porque el hombre que entra con una sonrisa es olvidable. Pero el hombre que entra sin necesidad de hablar se convierte en una presencia, y la presencia dura más que la voz. Maquiavelo nunca desenvainaba una espada a menos que ya hubiera ganado con la percepción. Porque en el mundo real no se trata de lo que eres, se trata de lo que creen que eres capaz de hacer. No necesitas ser peligroso, necesitas ser percibido como peligroso. ¿Y cómo haces eso? Sin decir una palabra. Controlas tu visibilidad, controlas tu energía, controlas el silencio. Porque en cada habitación aplica una regla. Temen lo que no entienden y respetan lo que temen. Parte 2. Las estrategias del silencio. Paso 1. Nunca muestres toda tu mano. Los ruidosos lo muestran todo. Su ambición, sus inseguridades, sus planes, sus desencadenantes emocionales. Hablan, prueban, presumen. Y cuanto más muestran,
más fácil es calcular cómo vencerlos. Pero Maquiavelo no enseñó la exposición. Enseñó la opacidad. Sabía que si pueden leerte, pueden reemplazarte. Si no pueden, se preparan para ti. Así que dices menos, reaccionas más lentamente, mantienes tus intenciones envueltas en niebla, no para confundir, sino para controlar cómo te interpretan. Porque en un mundo donde todos intentan ser vistos, aquel que no pueden definir es con quien se obsesionan. Paso 2. No te defiendas. No expliques. Nada destruye la ilusión de fuerza más rápido que la actitud defensiva. Si alguien te critica y te explicas, confirmas la herida. Si te llaman distante y defiendes tu silencio, revelas que te importa más de lo que pensaban. Cada vez que explicas tu comportamiento, dices una cosa: todavía tienes acceso emocional a mí. Pero Maquiavelo miraría fijamente, asentiría, sonreiría y diría: anotado. Así es como te conviertes en una amenaza. Escuchas todo y no devuelves nada. Paso 3. Envía señales mixtas a propósito. Una amenaza no necesita ser agresiva, necesita ser impredecible. La gente no teme lo que entiende, teme lo que se contradice a sí mismo. Maquiavelo elogiaría a un aliado hoy y lo reemplazaría mañana, sonreiría durante una conversación y te silenciaría a la semana siguiente, ofrecería amabilidad y desaparecería sin explicación. ¿Por qué? Porque nada crea inestabilidad emocional como la inconsistencia. Y la inestabilidad emocional conduce a la sumisión psicológica. No tienes que ser cruel, solo tienes que ser lo suficientemente confuso para que la gente se mantenga respetuosa porque no quieren probar la versión de ti que aún no han conocido. Esto es lo que la gente moderna llama misterio, lo que Maquiavelo llamó una ilusión necesaria. Paso 4. Aparenta compostura cuando otros pierden el control. La mayor forma de intimidación, autocontrol en presencia del caos. Cuando la gente chismea, permanece en silencio. Cuando gritan, parpadea lentamente. Cuando entran en pánico, habla con calma. Cuando insultan, sonríe ligeramente. Así es como muestras una cosa. No pueden sacudirte. Y si no pueden sacudirte, no pueden moverte. Y si no pueden moverte, deberían temer lo que podrías elegir mover a continuación. Esa quietud, esa negativa a escalar. Ahí es cuando dejas de ser un participante y te conviertes en una presencia alrededor de la cual orbitan. Maquiavelo preferiría decir una frase al final de un conflicto que entregar 100 defensas durante el mismo. Porque cuantas menos palabras necesites, más fuerte se vuelve cada una. Y si la gente no puede predecir tus palabras, comienzan a ajustar su comportamiento antes de que hables. Eso no es comunicación, es comando. Cuando la gente escucha amenaza, piensa en violencia. Cuando escuchan dominio, piensan en control. Pero Maquiavelo sabía mejor. No estaba obsesionado con el poder a través de la fuerza. Estaba obsesionado con el poder a través de la presencia. Porque las personas más temidas en cualquier habitación son las que hacen menos y aún así son las más notadas. Es mucho más seguro ser temido que amado, si no se puede ser ambos. No porque el miedo te haga cruel, sino porque el miedo hace que otros respeten tu silencio. No necesitas golpear, solo necesitas hacer que la gente crea que podrías hacerlo. Y esa creencia es más fuerte que cualquier argumento que puedas entregar. Los que no representan amenaza son invitados a ser irrespetados. Parte 3. La psicología del poder silencioso. Hablemos de psicología. Cuando alguien no teme perderte, toman tu tiempo, hablan por encima de ti, exigen más de lo que dan, esperan explicaciones, piden favores sin reciprocidad, porque tu presencia no tiene peso percibido. Eres seguro, predecible, amable, complaciente, y en un mundo maquiavélico, esas no son virtudes. Son debilidades que ruegan ser probadas. Entonces, ¿cómo luce una amenaza? No es un arma,
No son gritos. No es venganza. Una amenaza es no decir nada después de ser irrespetado. Permanecer en calma frente al chisme. Ser impredecible sin ser emocional. Desaparecer de una habitación y hacer que la gente lo sienta. Eso es miedo. Y el miedo es tu palanca. No eres solo una persona. Eres una consecuencia. Una vez que las personas experimentan tu desapego, tu retirada, tu negativa a perseguir, comienzan a asociar tu silencio con un cambio en su mundo. Cuando dejas de responder, reflexionan. Cuando dices menos, piensan demasiado. Cuando no apareces, lo notan. Ahora tu ausencia se convierte en un espejo. No porque los hayas castigado, sino porque de repente se dan cuenta. Sin su validación, ya no sé cómo medirme a mí mismo. Esa es la guerra psicológica. Maquiavelo no necesitaba ejércitos para crear miedo. Necesitaba silencio, distancia, incertidumbre. Porque cuando la gente no puede leer tu próximo movimiento, o se retiran o intentan ganar tu favor nuevamente. Y ambos resultados te sirven. Construye el lobo. Mata al perro. Hay una razón por la que videos como "Mata al perro que hay en ti", Maquiavelo exige el lobo, se están volviendo virales. Porque todos sienten el dolor de ser el perro emocional. Leal incluso cuando es traicionado. Amistoso incluso cuando es burlado. Obediente incluso cuando es ignorado. Y todos quieren convertirse en el lobo. Pero lo que no se dan cuenta es esto. El lobo no ladra. Simplemente observa. Y cuando se mueve, nadie está preparado. Eso es en lo que debes convertirte. No ladras. No explicas. No suplicas. Calculas. Te contienes. Dejas que otros sientan el escalofrío de tu presencia sin elevar nunca tu tono. Los inolvidables suelen ser silenciosos. He aquí la ironía. La gente ruidosa es recordada en el momento. La gente tranquila es recordada en la memoria. Porque después de que sales de una habitación, la gente reproduce lo que no puede definir. ¿Por qué no dijo nada? ¿Nos estaba probando? ¿Qué significaba ese silencio? No pueden seguir adelante porque nunca les diste un cierre. Y cuando la gente no puede cerrar el archivo, lo relee para siempre. Así es como nacen las amenazas. No de la acción, sino del potencial. No tienes que decir una palabra para dominar una habitación. Porque la mayoría del poder no se habla. Se señala a través de la postura, a través de la presencia, a través de lo que no haces cuando todos los demás están tratando de ser vistos. Maquiavelo no ladraría órdenes. Observaría. Dejaría que otros se rebelaran. Y luego, sin elevar su voz, les haría temer el espacio entre sus palabras. ¿Quieres convertirte en una amenaza? Comienza con hábitos diarios que hagan que la gente cuestione tu alcance. Hábito 1. Nunca seas el primero en reaccionar. Cuando alguien dice algo ofensivo, provocador o desencadenante, espera. Todos los demás se apresuran a responder, a defenderse, a tener la última palabra. Pero tú no. Parpadeas. Haces una pausa. Dejas que su energía rebote en tu quietud. ¿Por qué? Porque toda persona que reacciona primero siempre es vista como la más débil. Pero aquel que espera, ese es aquel cuyo movimiento todos anticipan. Maquiavelo preferiría dejar que alguien creyera que no los escuchó que responder antes de que terminaran de hablar. Porque la pausa no es vacilación, es cálculo. Y la gente teme ser calculada más que ser confrontada. Hábito 2. Habla más lento. Di menos, vete antes. Esto suena simple, pero recable a la percepción. Hablar más lento muestra control. Decir menos aumenta el valor. Irse temprano aumenta el misterio. La mayoría de las personas hablan para ser entendidas. Pero el poder no busca entendimiento, busca interpretación. Quieres que la gente pregunte, ¿qué quiso decir con eso? ¿Estaba de acuerdo o advirtiéndome? ¿Por qué se fue cuando la energía cambió? Maquiavelo hacía que la gente se pusiera nerviosa sin elevar su volumen, porque nunca se quedaba lo suficiente para ser completamente conocido.
y lo que no pueden definir, comienzan a temerlo. Parte 4. El arte de la presencia. Duradera. Hábito 3. Retírate para reforzar la presencia. Las personas más dominantes no siempre están presentes, pero cuando lo están, todos lo sienten. ¿Por qué? Porque no aparecen en exceso. Necesitas abandonar espacios sociales, conversaciones, argumentos, incluso reuniones, antes de que tu presencia se normalice. El perro siempre está ahí. El lobo aparece y luego se desvanece. Y cuando el lobo se desvanece, todos preguntan dónde fue. Así es como Maquiavelo entrenaba el poder a través de la escasez. Sé aquel cuya ausencia notan, no aquel que esperan que se quede. Hábito 4. Nunca expliques demasiado tus movimientos. Explicar tiene sentido para ti. Quieres ser claro, honesto, entendido. Pero Maquiavelo sabía que cada explicación es una resta de poder. Dijiste no. Di no. Cambiaste de opinión. Deja que esté cambiada. Te alejaste. Mantente lejos, sin razonamiento, sin envoltura emocional, sin justificar tus límites, porque una vez que comienzas a explicar, comienzas a defender. Y una vez que comienzas a defender, ya no estás ordenando, estás negociando. Y una amenaza nunca negocia. Hábito 5. Mantén la neutralidad emocional en juegos sociales. Notarás cómo la gente constantemente prueba tu centro emocional. Dirán cosas provocativas para ver si los corregirás. Bromearán sobre tu silencio para hacerte hablar. Coquetearán, pincharán o te harán sentir culpable solo para romper tu neutralidad. ¿Por qué? Porque pueden sentirlo, esa energía ilegible, y le temen. Intentan romperla porque si no pueden, tendrán que asumir que eres más fuerte que ellos. Déjalos asumir. Sonríe, observa, retírate, porque cuanto más intentan leerte, más poder ganas. Maquiavelo no solo actuaba poderoso, entrenaba rituales de contención, movimientos de control, una postura diaria que susurraba: no sabes de lo que soy capaz y nunca lo sabrás, pero si me cruzas, podrías descubrirlo. Hay una línea fina entre ser un misterio y ser ignorado, entre un silencio que comanda presencia y un silencio que se desvanece en la irrelevancia. La genialidad de Maquiavelo no estaba en elegir el miedo en lugar del respeto. Estaba en saber cómo equilibrar ambos para que cuando no dijeras nada, todavía escucharan tu nombre resonando en la habitación. El miedo sin respeto genera resistencia. Si la gente solo te teme, fingirán obedecer pero conspirarán a tus espaldas. Cumplirán públicamente, pero sabotearán en privado. Se someterán en la superficie, pero construirán resentimiento bajo tierra. Este es poder a corto plazo. Mantiene a la gente en línea por un momento, pero les hace soñar con tu caída. Maquiavelo lo sabía. Por eso no solo comandaba silencio. Ganaba respeto a través de la impredecibilidad. El miedo debe estar estratificado con admiración controlada. No amor, no simpatía, sino reverencia. Del tipo que dice: podría destruirme, pero no lo ha hecho. Sin embargo, el respeto sin miedo genera derecho. Si la gente solo te respeta, te elogiará abiertamente. Les gustará tu liderazgo, confiarán en tu competencia, pero eventualmente pedirán más de lo que dan. Hablarán por encima de ti. Esperarán amabilidad como garantía. Te vuelves querido, no vigilado. Y cuando la gente deja de vigilarte cuidadosamente, comienzan a subestimar tu alcance. La solución: tensión. Las personas más poderosas caminan con tensión detrás de ellos. No drama, tensión. Esa sutil sensación de que eres amable pero no para ser probado. Estás calmado pero no para jugar contigo. Estás en silencio pero no dormido. Esta tensión mantiene a la gente emocionalmente al borde alrededor tuyo de la manera correcta porque no saben cuánto de lo que muestras es real. Y en el momento en que la gente comienza a calcular tu profundidad, dejan de intentar controlarte. ¿Cómo construir esa tensión?
Maquiavelo lo haría así. Sé consistente en el control, inconsistente en la emoción. Siempre estás compuesto, pero no siempre cálido. A veces observador, a veces ilegible, a veces ligeramente divertido, nunca enojado, nunca pasivo, solo recogido, pero no completamente disponible. Esa impredecibilidad los mantiene fuera de balance. Da un momento de precisión, luego desaparece. No hablas a menudo, pero cuando lo haces, es quirúrgico. Terminas una discusión con una línea. Disuelves la tensión con una frase. Corriges un error una vez y lo dejas así. Luego te vas. Desapareces de la habitación. Dejas el mensaje abierto. No repites tu punto. Y ese único momento permanece más que 1000 discursos. Esa es una tensión duradera. Haz que la gente sienta el peso de perderte sin amenazar con irte. Maquiavelo nunca rogaría por atención. Nunca amenazaría compartir. Pero entrenaría a la gente para sentir la caída cuando se retira. Dejas de responder. Dejas de asentir. Te vuelves profesionalmente frío. Sales de la habitación temprano sin una palabra. Sin explicación, sin cierre, solo distancia. Y lo sentirán porque tu presencia tenía un valor con el que no contaban. Ahora sí. Y la próxima vez pisarán más ligero. Deja que el elogio exista sin confirmación. Cuando la gente te elogia, no te derrites, no lo desvías, no lo reflejas de vuelta. Asientes, mantienes contacto visual, quizás una breve sonrisa, pero no necesitas validar su cumplido con su misión. ¿Por qué? Porque aceptar elogios sin dependencia emocional le dice a la gente algo aterrador. Ya sabes que eres digno. Y sus palabras fueron una cortesía, no una necesidad. Así es como trazas la línea. Dejas que la gente respete tu quietud, pero tema el misterio que hay debajo. Esa tensión. Así es como Maquiavelo habría gobernado hoy. Los ruidosos son notados, los silenciosos son recordados. Maquiavelo no solo quería comandar a la gente en el momento, quería vivir en sus cabezas mucho después de abandonar la habitación, porque el verdadero poder no se trata de dominio, se trata de presencia que permanece después de tu ausencia, y el tipo más peligroso de presencia, aquella que nunca se explicó a sí misma. Los hombres olvidan más rápidamente la muerte de un padre que la pérdida de su herencia. Ahora pregúntate, ¿en qué tipo de hombre debes convertirte para sentirte como una herencia cuando desapareces? Construyamos esa versión de ti paso a paso. La obsesión no se crea por disponibilidad, se crea por distancia. La gente no se obsesiona con lo que entiende completamente. Se obsesiona con lo que se sintió cercano pero nunca les perteneció por completo. Y así es como te vuelves inolvidable. Estando lo suficientemente presente para sentirte real, pero lo suficientemente distante para sentirte inalcanzable. Les das un momento de contacto visual. Una palabra que corta más profundamente de lo que debería. Una calma que inquieta a los emocionalmente inestables. Y luego desapareces. Esa ausencia se convierte en un bucle psicológico que no pueden cerrar. La genialidad de Maquiavelo no estaba en ser recordado como un gran hombre. Estaba en ser recordado como un hombre que podría haber hecho cualquier cosa, y eligió cuándo, cómo y sí. Ese sí es el anzuelo. Eso es lo que no pueden olvidar. Has llegado a la fase final donde el silencio ya no es una táctica. Es tu configuración predeterminada donde no ocultas lo que sientes. Simplemente decides cuándo, dónde y si vale la pena mostrarlo. La forma final de Maquiavelo no era ruidosa, no era brutal, era disciplinada. Porque el verdadero poder no es cuando te obedecen por miedo. Es cuando comienzan a moverse de manera diferente. Solo en caso de que estés mirando. El hombre ilegible no puede ser acorralado. Una vez que te entienden, comienzan a manejarte. Pero una vez que se dan cuenta de que nunca llegarán al fondo de ti, renuncian al control. Y en su lugar, te dan espacio porque ahora eres impredecible. Y lo que es impredecible se vuelve intocable.